Pangarga daging ayam potong ring Denpasar kajantenang sayan nincap, saking 30.000 rupiah sane mangkin mapangarga kantos 40.000 rupiah akilo. Saking kudang rahina sane sampun lintang, pangarga daging ayam potong ring pasar kajantenang nincap. Sakadi ring Pasar Badung, pangarga daging ayam potong 37.000 kantos 40.000 rupiah akilo. Napi malih taler naenin kantos mapangarga 42.000 rupiah. Ketahipun daging ayam wantah mapangarga 28 kantos 30.000 rupiah. Manut para pedagang, panincap puniki sangkaning kirangnyane pasokan saking distributor. Hari mahal, Bu, makin berapa per kilo nih? Kan ampun turun, ampun turun. Ampun ada turunan kedék. Berapa makin per kilo nih, Kak? 37, Dék. Berapa, Bu, makin per kilo ayamnya, Bu? Per kilo ayam, oh, yang ecerannya 40.000 sampai 38, 38.000. 38 sampai 40. Sebelumnya berapa, Bu? Sebelumnya itu 42 dapat. 42. 43, ya. Sekarang ini, ya, 37, 38 sampai 40. Udah mulai menurun dikit, Bu, ya? Ya, menurun, menurun sedikit. Tapi tetap mahal, ya? Tetap mahal. Ya, sebelumnya kan sempat 30.000 dulu. Belum normal pasarnya ini. Oh, belum normal. Belum, belum. Untuk suplainya juga belum normal, Bu, ya? Belum, belum, belum. Ya, sebentar lagi lah, 2 mingguan ini. Yadiastun pangarga nincap, nanging krama kanten akeh sane numbas daging ayam. Krama ketahipun numbas ayam majeng pabuat upacara. Gargi.